15 de febrero, 8 de la mañana. Aquí se ve el resultado después de la tormenta de nieve que ha caído en San Antonio, Texas. ¡Ah! La máquina de cortar grama está debajo del trampolín. Oh my goodness. Ok, bueno. Les enseño cómo quedó esto. Yo creo que hay como un pie de nieve. Ya salió el sol. Así que como que se está derritiendo la nieve. Se notan los techos. Y aquí como que en el piso también se nota un poquito. Ahí ven el arbolito, mira. Y mis pinos con nieve. Ah, esto no se va a ver mucho. Bueno. Se ha ido la luz bastante por acá. Se va y vuelve, se va y vuelve, se va y vuelve. Vamos a ver qué pasa el resto del día.